Hello guys, jotono lamsogo ani tinini kwtal video o. Hwnkhe norok agini simi no swngwi phaio je ang bo books follow khai, hwnkhe tini ang norokno phunugwi risiwano. Omo hwnkhe ang o swkango Agartala thangphuru paitwi phaimani kaisa boi kwtal, hwnkhe norokno ang mo share khaina nai tongo. Hwnkhe omo o boi ni cover page, puilani cover page nukha hwnkhe norok saimanano painani bo norok belai no helpful wngkha ta. Hwnkhe ang khe o books no belai no chajakha. Tangwi hwnkhe omo 2024 ni pura current affairs o jaga o details khe rijak to, mane, tam hwnai topic by topic khe rijak, aboni bagwi ang belai no chajakha. Hwnkhe norok bo jodi no muchungwi tongkha omono painani hwnkhe norok Orange Chomoni thangkha hwnkhe norok o books manai nai naidi, available tongo. Hwnkhe tei kaisa books wngkha hwnkhe Lucent ni GK books, omono ang every exam o no ang mono mane belai no helpful nangjago, jephuru phano ang exam rwnani thangkha hwnkhe o boi ni maximum no ang phaijago ta, mane topic wise nwng pori thangkha hwnkhe manwi thango ta, like, tabuk geography phano wngkha, history phano wngkha, dates and day rok belai no chao ta. Hwnkhe o books ni ukuluk ni je ukuluk digi ni kisa lake norok nuknai o jaga o day and dates kwbangma rijak tongo o jaga o, omo nai. Tei kaisa hwnkhe tongo Spectrum ni Modern History, omo hwnkha hwnkhe ang online order khaina hamani, hwnkhe norok bo nahana muchungkha hwnkhe omo online order khaina harmano. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang kisa English ni idioms nainai, omo hwnkha hwnkhe bo boi ni ang tabuk pori tong, norok jodi no saimanna muchungkha hwnkhe norok please ano comment khai sadi, hwnkhe ang norokno o books bo norokno phunugwi rinai.